Nkingha ya malume Xikwamula Mazenge i ku a yi lavi ku tsundzuxiwa. Sweswi ya rila yi ri ethoyilete liyani yi na risema i lave swilo swa ku stopa risema. Se me ni fanele ni endla yini se manje? Fiction, xa ku stopa risema u swi xava kwini? Hi ku ndhawu leyi ku na tinhongana. Mata ku ri xa best anke lexi n'we mi nga xi endlaku ku va mi susa erisema relero ne. Tekani thoyilete leyo mi yi humesa ko kwala ndlwini. Ku ta va na fresh mi ta va mi hi swo swa ku swi dye risema ra thoyilete swesweleswo. Wa swi vona ku we u na jealous Fiction, ni ri ni pfune hi swa ku stopa risema u jelezela ku va me ni hanya eku fana ni valungu a ni ri. A ni jelezi Wa jeleza sweswi nga u va na thoyilete a hi swa ku kahlekahle tithoyilete leti nga le ndzeni ka yindlu ti fana ni teteleto yeleyo a hi ya le ndzeni ka yindlu ankeli n'we ene a ni swi mi kuma ku hi thoyilete yeleyo ankeli. Yi ve yi ri na mahuma endzeni ya tuwa thoyilete leyi ku yi twa loko u ri handle. Leswi ku hanyisa baba teka ni thoyilete leyo yi humesa ko kwala ndzeni ka yindlu. Ya Xikwamula Mazenge kana Xikwamula Mazenge Kinga yi moni chingena ene mi yi ve thoyilete yi ri na mahuma endzeni ma swi moni chingena ankeli nkingha yi lava ku tsundzuxiwa. A nga lava ku tsundzuxiwa i ve thoyilete yi ri na mahuma endzeni. Xikwamula Mazenge mara pfuna tindleve teto u munhu nkulukumba thoyilete leyi ya nuhwa leyi ya nuhwa thoyilete u yive thoyilete yi ri na mahuma ndzeni we.